Ni sa bula vinaka tale mai, Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Tusiti nikua. Super Tuesday. Na ika7 ni siga ni vula o January, sa vovolaka tale tiko ga mai na gauna me sa na tekivu kina na vuli vei ira na luveda. Dina sara. Au sa tukuna tiko na yakavi nanoa. Sa rauta toka na noda vakawelewele na itubutubu, sa rauta na noda guta tiko na marau ni vakatawase. Right. Na gauna oqo me dua na vanua me da sa focus tiko kina na itubutubu. Io. Da focus va na nona lesu ki vuli o na luvequ. Me qai tekivu vaqo na vuli. Dina sara. Vei ira na gone na ika27 ni siga ni vula oqo o January, me start vaqo na vuli. Right. Me kua tale ni qai dua na ka mo na ulubaletaka vei na luvemu. Dina. Luvequ, iko qai tekivu vuli macawa mai qo, e? Right. Baleta se sega tiko na nomu ivava, se sega tiko ni se vuli o na nomu begi ni vuli. Me qai start vaqo na ika27 ni siga. Right. Me qai tucake tu vaqo o gone, mai bura delana e cake me laki yaco ki na qeteqete ni yavana i ra, sa set sara tu ga na nona lesu ki vuli. Nona begi ni vuli e ka vou, io, nona tavani wai e ka vou, nona, right, lunch box e ka vou, io, sedela vou, nona sulu vakataga vou, se tarusese, yani vinaka na nona isulu. Right. Na kena, na kemudrau itukutuku, o kemudrau na itubutubu. Io. Sa kalawa o gone na matanikatuba mai vale, me sa gole ki vuli. Sa kauta. Sa kauta tiko na kemudrau italanoa. O cei na luvena qo? Luvei James. Sa dua na gone rairai vinaka. Se koci vinaka, rairai vinaka na nona isulusulu, yani vinaka na nona uniform ni vuli. Ni dolava tale vaqo o koya na nona lunch box ena sigalevu. Me kana. Pu, sa totoka na kena ivakasigalevu na gone qo. Right. Sa marama dau veiqaravi dina. Na marama na tina. Na kemudrau italanoa ta kei na. Dina sara. Ena kauta tiko o gone, ena gauna kece sa kalawa kina i tuba, va na ilago ni katuba ni vale mai vale. Me sa gole yani ki vuli, ena kemudrau italanoa. So sa tavusoga na visu qo. Vei kemudou na dou guta tiko na gunu pauta na veibogi, na veisui. Vakalailai mada na marau qori. Sa voli na iyaya ni vuli ni gone se sega? Koya dodonu me sa Se bera mai na 200. So, mo kua ni vakararavi tiko mada na matanitu. So, na ilavo tu ga qori vei kemudrau, na savings mai na loma ni yabaki, na veisaumi, sa veisaumi na macawa qo. Voli sara na veika me baleti ira na gone. Me kakua ni dua na ka me qai vakatagi vakabutubutu o gone na gauna sa tekivu kina na vuli. Io. Ni ra sa gole na nona itokani, sega ni rawa ni lai vuli na gone qo. Ni kabasu tu na nona sandal ni vuli. Dina sara. Ni sega tu na nona lunch box. Ni sega tu na nona bag ni vuli. Eda vakasalataka tiko na lewe ni vanua e taubi ni uca. E tara tiko na noda Viti ena gauna oqo. Oi! Kerei kina noda qaqarauni, taubi na uca, e soli tu na kena ivakaro ena noda Viti, ra qarauni na luveda, macawa soti da rogo tu e dua na irogo ya, nona mai leqa e dua na gone yalewa yabaki 5. Na nona takosovo e dua na uciwai vata kei iratou vitu tale na gone, bau kina e dua na marama yabaki 32. Yaco kina na leqa oqo mai na dua na yasa mai Wainibuka ena macawa ga da sa qai vakanadakuya oqo. Sa dina. Io, na gone era dau vaqo na gone. Na gauna e tau kina na uca, era dau marautaka na tau na uca. Sisili. Era lai vakatautauca tu. Dina sara, Mike. Sisili ena so na ivakaso ni wai. Io. Era tawa tu ni vakata. Koya meda na qarauna sara kina vakabibi na itubutubu. Ni na mani yaco e dua na leqa vei dua na gone yalewa lailai ko talanoataka tiko o James. E yabaki 5 na gone yalewa qo. Gone yalewa lailai qo, muri iratou so na ilala gone vata kei na dua na marama, ra laki sani ota, ra qai takoso mai dua na uciwai sa kui tu. Right. Nona takoso mai ya, mani kuitaki kina na gone yalewa lailai yabaki 5, ka yali sini macala vei au sa kune na yagona, na yagona mai Naituvatuva-vatu. Right. Na koro Naituvatuva-vatu, mai Wainibuka, mai Tailevu. Da qaqarauni tiko me ra kakua ni sisili vakalevu na gone, ra kakua ni qito vakalevu. Da qai dua tekivu vaqo na vuli sa kamusu tale tu na yavana. Se kamusu tu na ligana. Me qai tekivu vaqo na vuli, me sa ra set na gone, ra koci vakavinaka, ra set kece tu na nodra iyaya ni vuli. Na gauna oqo, na focus me sa focus kina o iko vata kei au na itubutubu. Dina, Mike. Na nodra vuli na gone na ka bibi. Veisui vakavuku, right. Matai ya, kena ikarua, ni na curuma na daliga i dua na wai ena nomu sisili se o veisui voli qori, ena dau lai vakavuna na mosi. Ni sa mosi na daliga, e sa dua tani sara na mataqali mosi, e rau veiwekani voleka sara kei na mosi ni vati. Qorovo na bogi, Mike. Na bogi sega ni qorovo. Ke o na sega na Dredre Ga Mo Cegu? Sega, au e vica na ka lelevu au sa vakavulici au ena yabaki qo. Na cava? E, matai, meu na maroroya vakalevu na ilavo, meu kakua ni dau vakasabusabu. Yabaki sa oti dua na via vakasabusabu levu toka vei au na vakayagataki ilavo, e. Ena sala ni vakayagataki ilavo vata kei na kena ikarua, na kana vakasese. Oi, ke mani dau kana vakasese kemuni na yabaki sa oti? Io, sa da qai ni vaqo sa da raica ni caka tu dua na kana, kacivi qo sa cuva o kana, o sega ni kila tiko na kakana. O ni dau kana yarayara? E rua na mataqali kana e tiko, dua o kana vakasivia, o levulevu, dua tale na kana vakasivia, e lutu kina na yago. Sega, e tukuna o koya ni kana vakasese na yabaki sa oti. Io, sega ni laurai na dua na ka me levu. Io, ko na kana da sega tiko ni kila. Io, da tukuna ga kemuni. Da sega tiko ni kila na cava da lai kania tiko so na gauna sa da qai ni vaqo sa qai kele na lovo. Io. Dua na yabaki sa oti ya keitou soli mai na koro. Qai dua ni sa ratou qai ni kele ga ni vaqo na koro sa kele tu na lovo. A ratou kaya, "Oi, mai! Sa vakarogo na moku na gunu yaqona, mai kana rawa." Kana. Au qai ni vua na lovo sa. A buta tu na vuaka. Sa qai tu na palusami, na toa. Faiva tu na vuaka ya? Faiva tu na vuaka. Ia na vuaka ga sega ni kania. Au mani kania ga na toa vata na palusami kei na dalo. Right. Wale ga ni tu tiko, e veve 15 ga na miniti sa katu sara na lovo, sa lai gunu yaqona tale. Au raica ni sega ni vinaka kei na noqu bula niu kania so na kakana, e vaka na palusami, na lolo buta. Au sa na vakavulici au ena yabaki qo, meu na qarauna sara na levu ni ka au kania vata kei na cava meu kania. Meu kania tiko na kakana vinaka, bulabula, vata kei na kena ivakarau tale ga me vakarau donu. Wale ga iko tiko mai kei na mata jigijigi. Vei kania qo, kania ya. Kania ga na kakana rau tiko. O yau dua na noqu nanuma. Ena maumau wale na vakamacala. Io. Kei na levu na ka e vakatabuya qo. Io. Kevaka o koya sara ga na main. Koya na vuna. Io. Me musuka. Me tara oya. Na cava? Na vauta. Na gauna e gunu pauta kina o koya, me tale na ka e tabu. Io. E tara. Baleta na gauna tiko na pauta, tiko na kakana. Io, tiko na kakana. Ko na via kania kakana. Ka kece era na tukuna mai o ratou na pauta. Era kania. Kevaka mada ga na nona ituvatuva ko ni tabu. Io. Era tara. Ni na vaqaraqaroi. A cava qo? Io. Ia, e vica na ka levu sa meu na vakatabuya, meu na qarauna sara vakavinaka. Au sega ni vakatabuya, meu na qarauna vakavinaka. Right. Ena loma ni yabaki qo. Kena imatai, na noqu vakayagataka vakasivia, vakasabusabu na ilavo. Niu sa cakacaka, au sa rawata na kena manage taki. Baleta dua na ka tale ga au vulica ena Siga Tabu na macawa sa oti qo. Io. Na Kalou ena sega ni rawa vakadua ni na bless taki iko kevaka iko na sega ni na laki manage taka na ka e solia vei iko na Kalou. Oi. Iko raica rawa tiko sega. Veitalia vakacava na drakusi ni durumu qo, nomu tekiduru. Turaga ni bless taka noqu vuvale, me levu na neitou ilavo, na tawa neitou baosi. Ena sega ni rawa vakadua ni na bless taki iko na Kalou. Io. Kevaka iko na sega ni rawa ni manage taka. Vakacava qo? Ke sa solia mai vei iko na Kalou, qai tara, o solia tale vei so era gadreva. Set, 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 good. Set. Io, na ka ga au via tukuna tiko vei kemudrau, na Kalou o koya na sega ni rawa vakadua ni bless taki iko. Veitalia nomu kerekere, nomu masu, nomu lolo. Baleta na Kalou e raica tiko, ke o solia vakalevu vua na tamata qo, o koya lai vakasabusabutaka na kena vakayagataki. Au na sega ni vinakata meu na vakalougatataki koya. Baleta ni o koya e sega ni manage taka na ka au solia vua. Solia ga vakarauta vua. Dua mada ga qo. Au vulica vei noqu ta na gauna se bula kina, tukuna o koya ni o dau lako vua na iteitei, maroroya sara vakavinaka na benu ni nomu iteitei. Taba ni tavioka me musu vakavinaka, biu vakavinaka na mata ni dalo, ni sa niti, ni sa cavu, me maroroya vinaka na kena sulisuli, ubi vakavinaka, baleta na Kalou mai lomalagi, o koya e solia mai vei iko, o koya e raica iko vakasabusabutaka na ka o koya e solia vei iko. Turaga, ni vakabulabulataka na noqu iteitei, ni vakavuavuaitaka na noqu iteitei. Solia vakalevu vei iko na Kalou, iko cavuta, iko qai vakasabusabutaka. So na tavioka lalai vaqo. Dau tabutabu sara ni dau musu tu me biu tu ga vua na iteitei. Right. Kece vale i tasi, vakasaqara, baleta na nona isolisoli ki vei iko. Sa kaci mai na Kalou levu qori. Ena sega ni rawa ni na bless taki iko na Kalou, kevaka iko sega ni rawa ni manage taka na ka o koya na vakalougatataki iko. Iko vakabauta qori? Au vakabauta. Ia sa kaci mai o koya. Qai namaka mai dua na gauna lailai mai qo. Oqo na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni. Na Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Ni sa bula vinaka tale mai, na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Tusiti nikua na ikavitu ni siga. Right. Ni vula o January. Sa vuravura sara tiko mai na gauna ni tekivu na vuli. Donu vinaka. Na tekivu na vuli ena yabaki oqo, na ika-27 ni siga ni vula o January. Right. Raica sara na ivola ni vula ni Viti FM ka lili tiko qori lalaga ni nomudou vale. Io. Ia, na siga Moniti. Io. Monday, 27th January 2025. Sa na tekivu kina na imatai ni wasewase ni vula. Kevaka se bera ni dua na nodra ivola ni vula ni Viti FM, ke se bera ni dua tiko na nomuni ivola ni vula ni Viti FM qai namaka tiko, keitou plan tiko, se qai plan tiko na Viti FM. Io. Veve mataka beka se Siga Lotulevu sa na vakadeitaki. Keirau vinakata tiko kei taciqu me macawa oqo, me dua na neirau cawiritaka na yasayasa vaka-Ra. Right. Na nomuni taoni me volitaki yani kina na ivola ni vula, io, Viti FM 2025. Right. Iko dau raici Demesi tiko ga va na dau rogoca tiko ga na domona, o se bera ni raici koya. Io. O na raici koya ni taba tu na ivola ni vula ni Viti FM. O na dau rogoca tiko ga na domo i Mikaele, se bera ni raici koya na kena itaba. Keitou taba kece tu na dau ni veiqaravi ena nomuni valewalesi na Viti FM. Kena ibalebale, na gauna kece iko na qai dolava tale vaqo na Viti FM 92.2 FM ena yasayasa vaka-Ra. Io. Iko rogoca ga vaqo na domo, Mike Radua vosa qori. E vei o koya, o koya sara ga qo, e? Io. Isa, sa qase sara o Mike Radua. Sa qase ga, sa. Sa qase ga, sa S. Ia, qai cava? Na nomu. Sega, au tukuna, ni sa vakabauta o koya na itukutuku tukuna tiko na blessing na Kalou levu, e. Ena sega ni rawa ni na bless taki iko, kevaka o sega ni manage taka na nomu iyau, na nomu ilavo, e. Io, sa kaci mai na Kalou levu. Na gauna sara ga qo. Io. Mo sa na gole yani. Mo sa gole vei? Mo sa na gole yani, mo sa na. Tamata yalo vinaka qo, qo sa lako. A kaci tu mai katuba ya. Sa kaci mai o koya. Maikeli. Sa kena gauna mo sa na gole mai vei au. Me cava tale meu tarova, o koya ga e lewa na vuravura levu qo da bula tu kina qo. A qai vinakata ya? O sa na gole. O sa na gole. Eveready qo, batiria, Eveready, ka kece sa ready tu qo. Na ka kece kece, o koya ga e lewa na vuravura qo. Au sa vakarau tu meu sa gole yani. Qo, okay. Sa vakarau sara tu ga qo. Sa vakarau sara tu ga qo. Sega tale ni qai dua na vakasuka. Ke sega mada ni qai voti o koya na segment qo volume. Au sa vakarau tu meu sa toso yani. O koya ga e lala tiko na bula. Ra, bau to tiko yani, bau moka tiko yani. Kevaka ga e lala tiko na bula. Okay. Sega tu ni se vakarautaki koya. Ena tukuna tiko, isa turaga, o mada vakalailai. Qai kauti au vakamalua yani, au se waraka tale tiko me vakasucu o neitou na. Dou, au na qai gole yani vakamalua. Sega, sega, io, set. Ni o sa vakarau tiko, au sa qai kila qo na balavu ni nodatou dredre ga mo cegu ni ko sa vakarau tu. Ia sa ke sa na mani kacivi iko na turaga, e? Ia ko ga au sa tukuna oti vei kemudrau. Io. Au vakatusa tu, au na sega ni mate. Viso tale. Au na sega ni mate. Na noqu vakatusa o yau. Au kerea vua na Kalou me vakabula balavutaki au vua na vuravura qo. Me yacova na yabaki vica? Me yacova na yabaki 100. O, Vurusi, tu ga mai qo. Au raica dua na noqu friend, tabaka tiko na nona ta va na Facebook, yabaki 93. Ui. Pois, e fit vinaka sara tu ga na nona ta, au tukuna vei. Mai? Rau tiko ga e Suva, ratou turaga ni Lau, au tarogi noqu friend. Ei, cava na secret, tarogi nomu father mada, cava na secret ni nona bula balavu. 93 years old. Se set sara tu ga, se grog tu, se set tu na talanoa, na rorogo ni daliga, ka taucoko sara. Au marautaka ni yacova na qase ya na yabaki 93 ni nona bula. Isa. Se bulabula vinaka sara tu ga. O iko, io, mai. Iko mo na bula tiko na vuravura qo, Mikaele. Mo na kerea tiko vua na Kalou, Turaga, ni vakabalavutaka na noqu bula. Meu raica na nomuni veivakalougatataki vei iratou na luvequ. Meu na raica tale ga na makumatai na makubuqu. Au sega ni kerea qori. Na cava au kerea? Au kerea ga vaqo, na nomuni ituvatuva ga ni qai vakatulaka kina vei au. Sega tale ni qai kerea dua na ka. Na nomuni ituvatuva ga. Na turaga qase duadua na noda vuravura e bula tiko na gauna qo, kila yabaki vica? 116. Na gauna sara ga qo. E turaga ni vei? Brazil. Oi. Ia. Marama, sega, na marama ya. Na marama 122. Turaga, 112. E, 12. Dua na ka sa laurai tiko na gauna, ni sa da, keda na tagane sa da mate totolo tiko. Io, na mate totolo. 35, 40, 45, i Viti, i Viti sara mada ga i mai. Sa levu na marama dawai. Sa ko na marama qori sa dawai tiko. Na nodratou ta sa leqa makawa. Ko sa tu lako qori vata iratou na luvena mai nodratou. Na sega ni lewa vakavinaka tu na bula. Right. Dua na ka meda na vulica na yakavi nikua, mo qarauna na nomu bula. Dina sara. Qarauna na ka o kania. Na gauna ni nomu moce. Dua na ka bibi va na bula ni dua na tamata me dau moce vakavinaka. Right. So sa gunugunu yaqona, gunugunu yaqona, qai mai moce ga rua, tolu na aua, yadra tale lai job. Sa sega tiko ni ganita na yagomu na cegu. E dodonu me gadreva. Right. Me donia na nona gauna ni moce, me walu na aua na levu ni nona moce. Io, so sa gunugunu yaqona, qai moce tale vasilia. Sa qai gunugunu yaqona, qai warai ni kana, qai mai kania tale na kakana batabata. Na gauna ni vakayakavi na yakavi, kania tiko na uro ni kakana katakata vinaka. O kedatou, datou qai digitaka tiko me batabata na kedatou, datou qai mai kania ni lesu mai na gunu yaqona, tauvi kedatou levu na mate. Qori. Au dau base tu ga mai au i ke. Sa rauta me datou mate tiko vakatotolo na tagane. Au dau base ga mai ke. Vakarokorokotaki na, me na dede kina na bula. Gona tu na vanua au base tu kina. Qori, gunu yaqona mo mani koso, taubale mai. Yaco mai, batabata tu na kena kania. Raica mada. E vinaka ni sega ni dodonu e dua na vale e taciqu tu vaqo mo vaqo tu na tiro ni vakairiiri tu. Vakairiiri ni biu na mobile. Ia, qori ni vinaka tale vei keda na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Ni da na tuvalaka vinaka na noda bula. Yabaki vou qo. Yabaki vou qo, sa qai tekivu qo na January. Yabaki vinaka. Levu na ka eda kania tu, da gunuva tu mai na yabaki sa oti, levu na ituvatuva cala o tuvatuva tu mai kina na yabaki sa oti. Io. Rai lesuvi iko tale mada na 2024. Right. So na ka qo e cala qo, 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 au na vakavinakataka. Tekivu sara na January qo. Dina sara. Ena 2025. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Zero Bites Quality Product of Punjas Biscuits. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka ni Zero Bites quality product of Punjas Biscuits. Right. Turaga kei na marama, kevaka iko vaqara tiko na kedratou snacks na gauna ni sara iyaloyalo vaqo mai vale. Na dau vinakata na snacks, e. Dua na snacks vinaka ni sara iyaloyalo mai vale. Volia na bisikete qo na Zero Bites. Right. Quality product of Punjas Biscuits. Ka iconi ti vinaka tale ga mai vale. Ka chaser vinaka tale ga ni gunu yaqona. Kevaka dau gunu yaqona tiko na yakavi nikua, io, dau vaqara chaser tiko. Io. Tala ga e dua qori va na canteen, se tala e dua qori va na store. Volia mada mai dua na pakete bisikete qo na Zero Bites. Mai vei Punjas. Koya ni dua ga vei iko na tikina ya, iko vaka ga se bera ni gunu yaqona. O koya e rau sa veiwekani vinaka sara ga na gaga ni yaqona, nomu gunuva vaqo, nomu biuta sobu ga na bilo ni oti ga nomu tilo na yaqona ya. Io. Katia sara na bisikete qo na Zero Bites. Ko na kena kirimu ya, qai buruwasi ka mai gusumu qo. Io. Pe, ni sa drodro, kere sa tovolea na gone. Ni sa drodro mai na kirimu ya, se ni gusumu se noqo. Qai vagataka na yameyame vaqo mo yalica tale i loma na kirimu. Ya. Raica, e, James. Levu na gone au raici ira ni ra lai volia tiko na bisikete qo, era taleitaka sara vakalevu. Ni totoka tu na kena draki, qai levu tu na kena mataqali flavor. Right. E, o na mataqali ga. Strawberry. O, cava tale? Na chocolate. Dua tale? Kena veimataqali e tu na, e lima beka se lime. E lima beka. E nodra ivakawele vinaka sara na gone. Iko kila. Ni sa vakataki iko taciqu ni dau tale. Vakataki iko taciqu ni o dau taleitaka na qai vakasigalevu i vale. Kevaka era se yadra tu na vo ni gone, se ra se qito wavoki tu na gone i vale, eratou na gone qase cake. Solia vakalevu ira na bisikete qo ni ra kania era wele. E vaqai on-taka dua na cartoon ko ka yalo, ko ka balavu. Home Alone. On-taka dua na cartoon ko ka balavu. Hey. Balavu qai solia vei ira na bisikete qo na Zero Bites, eratou wele, eratou curu iko va na loqi tabu. Tuvatuva ni yabaki qo e levu na tuvatuva tu kina, na soqo ni tevutevu, na vakamau, na bulubulutaki, qo kina na siga ni sucu. Oi, na nona tuvatuva qo me gole Australia. Na gade i vanua tani, so vei ira na wekada mai vanua tani era via gade mai so, era nanamaki tu na vu ni tauri vola, da tuvatuva ka tu kina. Qo sara na kena gauna, ko ni qai waraka ni siga ni mataka, nikua sara sa tekivu, kevaka o nanuma mo saving, se o sa tekivu mo tara tu ni vakamalua, dou se o talia tu ni vakamalua na kena ibe, sa kena gauna sara ga. Au sa kerekere vei keda na veiwekani, da sema tiko mai na yakavi nikua, na qaravi oga ena yabaki oqo, da cakava na vula oqo January, tekivu ga na vuli, oti na vuli, tekivu ena qaravi oga na February. Na qai lala tu ga na taka. Kerekere, ke qai tekivu qo na January, o vakabauta ni dua mataveivatu. Au me cakava, sega ni dua na ka dau kauta mai. Sega, tekivu na January qo mai. Sega, au kaya tiko me da caka oga na loma ni yabaki. Me kakua ni da qai lai veibinibini yani ena caka oga, na bulubulu, na tevutevu, na vakamau, ena vula o Tiseba. Sega, sega. Na vula o Tiseba. Me da sa vakayagataka sara mada ga, me da vakayagataka kina na vakavuvale, na noda marautaka na siga ni sucu ni Kalou levu. Okay, o iko? Sega. Waraka mada na siga ni sucu kei na tawasei ni yabaki. Baleta ya na gauna ni caka soqo. Qo na gauna vaka na nomu maroroi tu nomu ilavo. Mo galala mai kina na vuvale ni qai mai sota. Io, qai sota. Baleta keda na sega ni sota tiko, sota tiko na January. Sota na February. Au vinakata meu marautaka na siga ni sucu, na inaki ni siga ni sucu meu kila. Qo sa levu na gauna. Sa da vakayagataka tiko na siga ni sucu ni Kalou levu qo. Me da mai caka oga tiko kina. Dou qai lai caka tevutevu na gauna cava? Na siga ni sucu, oti sara ga na vakasigalevu ni siga ni sucu, sa caka na tevutevu. Na tevutevu vei Mere. Sere macawa rua, dodonu me caka kina. Na ka qori, dodonu mo dou cakava, dou cakava tu mai na loma ni yabaki. Cakacaka, cakacaka mai. So tiko mai Nadi, Lautoka, Ba, Vanua Levu, Labasa. Dua ga na ka au raica vei kedatou na iTaukei, e sega na plan. Rogoca qo. Sega na plan, noda plan taka vakavinaka na ituvatuva ni ka me da na qarava na loma ni dua na yabaki. Ivola ni vula ni Viti FM sa lili tu qori nomudou loma ni vale. Raica na tiki ni siga, na holiday, na ka taucoko sara na loma ni vula yabaki taucoko qo. Dou cakacaka mai kina. Gauna cava o sa nanuma o iko me sa na caka kina na soqo? Gauna vinaka ni caka soqo na vula o February. Io, iko caka soqo tu na yabaki sa oti? Na December. E sa vulica mai o koya na nona malumalumu. E, ko gone au vulica mai kina malumalumu. Au mai vakaosoosootaki au ena dua na soqo. Io. Ka sega ni dodonu me caka kina. Baleta ni dodonu me marautaka vakavuvale na siga ni sucu. Kena inaki ni siga ni sucu. Sa da mai cakava tiko kina na noda oga. Io. Ena siga ni sucu. Iko kevaka e nomu birthday. Io. Nomu birthday o iko. Oti sa qai dua tale na ka. Sa me daru mada na siga ni sucu ni tamada levu. Mika, qai caka vakamalua nomu siga ni sucu, se caka mada na. How do you feel? Au na lai cakava dua mai. Sega, how do you feel? Au na lagata na vuli ka noqu kana. Io, iko na sega ni marautaka. Cava nomu feeling? Sa mai na taro. Iko na sega ni marautaka na ituvatuva sa tukuna vei iko baleta ni nomu siga ni sucu. Iko vinakata me marautaka. Na gone ya, ke dua tale tuvatuva lako mai, na ka sa lewa o Mika, e Mika ga e lewa. E na caka ni. Io. Ko e vaka tale ga na Kalou levu. Sa tu na nona ituvatuva ni nona siga ni sucu me ra marautaka o ira era vakabauti au ena vuravura oqo. Era qai vagolea tale na nodra marau kei na dua tale na soqo. Sa ra guilecava kina na inaki na noqu a sucu beci ena vale ni manumanu. Ia. Are, keitou sa guilecava kina. Vosa vei koya. Sa datou mai qarava tiko na oga ni bulubulu vata kei na tevutevu. Ni da mai vakananuma tiko ga o keda na tiki ni siga ya, eda mai vakananuma. Raica na feeling ka ga ko tukuna tiko na nona ka, na feeling ni Kalou. Raica ga sa tukuna mai o koya, na ka ga sa lewa o Mika me caka gusugusu, caka. Are. O koya mada ga, se o Voreqe. O koya mada ga na tamata. E cata o koya ni dua tale na ituvatuva mai ulabaleta na nona ituvatuva ni kena marautaki na nona siga ni sucu. Qai vakacava na Kalou levu qo. Loma ni yabaki qo, loma ni yabaki qo da tuvatuva, da plan. Me kakua ga ni da qai lai caka oga tiko na Tiseba. Ia qori au veitalanoataka tiko qori iko na 25 ni siga ni vula o Tiseba. 26. 25. Ia, vaka me 26, Boxing Day. 26 qai ni a qai lai caka oga kina. Ia, caka tu na Boxing Day. E so. E, o Boxing Day qo na holiday. O na ka tukuna tiko me mai caka sara tiko ga na siga ni sucu. Sa lala. Me ca so sa caka oga sara tiko ga na gauna qo na ika-25 ni siga. Oh, right. Sa qai toro na nomuni. Ia na nomuni siga ni sucu tale ga kemuni ika-25. Sega, au noqu siga ni sucu na ika-29 ni siga ni vula o June. Oh, lomaloma dua ni yabaki caka na soqo. Siga sara ga. Io, siga sara ga. E? Sa loma solu i tua me sa na dau qaravi kina na oga. Oga kece ni vula ni caka na ika-29. Na Dredre Ga Mo Cegu, na Zero Bites. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Quality product of Punjas Biscuits. Ia, vinaka vakalevu na Dredre Ga Mo Cegu, na Viti FM, e kamica qai kaci, Zero Bites quality product of Punjas Biscuits. We love you all. We love you. Ia. Ena vuku ga ni osooso ni cakacaka ena yabaki sa oti, ni viavia mai voleka toka ni mai cava na loma ni yabaki. Io. O raica ni viavia keitou yali e vica na noda original Dredre Ga Mo Cegu keitou dabe tiko. Right. Ena vuku ni cakacaka keitou veilesi kina, lako i ke, lako i kea, lako na veivanua eso ni cakacaka. Mani veilutuki kina na kuru dabe tiko. Io. Keitou vakavinavinaka ni tekivu na yabaki qo 2025. Right. Keitou dabe vata taucoko. Full force. Na original Dredre Ga Mo Cegu kuru. Io. Nomuni itokani Mike Radua. Mika Qalobula. Dei Mesi Kaka. Sa tukuna mai o Punjas ni na cici vakatau koya qo me yacova dua na vula o Maji. I love you. Vinaka vakalevu Punjas, right. Vinaka vakalevu Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits, na nona veitokoni, ni sign tale o koya, ni oti ga mai na siga ni sucu ya, sign tale o koya, me yacova na vula o Maji, ena loma ni yabaki qo na kena tokoni tiko vakailavo. Right. Na kena saumi na program qo na Dredre Ga Mo Cegu. Ka nuitaka ni o ni dau taleitaka. Kevaka tale ga e tu vei kemuni eso na italanoa lasa. Right. Kemuni vinakata me mai talanoataki ena Dredre Ga Mo Cegu, meda na rogoca taucoko, meda na veidredrevaki kina. Dina sara. Qai vakauta tiko ga mai na italanoa lasa qori, sa biu nomu. Donu vinaka, Dei Mesi Kaka sa full. Ena messenger qo na Dei Mesi Kakaya. Right. Qai biuta ga mai kina na italanoa, nomu italanoa lasa. Veitalia ke italanoa ca, se italanoa tu kina na vosa ca. Keitou na qai mai tavolona vakavinaka. Io. Me rogorogo vinaka yani vei keda na Dredre Ga Mo Cegu. Qai vakauta mai ena messenger ni taciqu, Dei Mesi Kakaya. E mai Tisi na yakavi ni Tusiti macawa sa oti, e lako mai dua na bunigone me mokoti au. E cava? Au sa mokoti au, sa mokoti au. Au sa vaqo vei koya, ni bula vinaka kemuni. Tukuna, isa Dei Mesi. Qai lai vakadewataka vei rau na nomu itokani, vei kemudou na Viti FM. Vinaka vakalevu na dau veivakalasai tu vei keimami. O cei na marama? Na bunigone qo e lako sara mai Australia. Oi! Io, tukuna o koya. O yau sa dau taleitaka sara ga na nomudou porokaramu. O cei gona yacana? Sini me yacana o tale. Vosa vua, na ka e sa tukuna vakavica vua. O Tau. Sa qai vaqo mo Tau. Ai, turaga Tau, Dei Mesi, vinaka vakalevu sara na dau. Keimami, e au mada ga e dua na bunigone. Au dau taleitaka na oca, na lomaocaoca, na veika vainanuyaka, na mate ni suka, na tubu ni dra, sa kena iwali dina ga na dredre. Io. Ena veiyakavi nomudou porokaramu. E sera. Vinaka vakalevu sara, dau kitaka tiko, io, au a qori tua, dau kitaka tiko na veivakamarautaki, vinaka vakalevu, dau kalougata, ka vakanuinui vinaka vei kemudou ni dau na tomana tiko ga na nodra vakamarautaki tiko na lewe ni vanua. Io, na veigauna kece dau tukuna tiko vei iko tua, ni sa dua drau sota vaya. Mo vola. Vola mai na yacana. E. O Tau. Sini dua na yaca ni tamata o Tau. O Merlita Tau. Bulia. Raica, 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 bulia. Sigi 2025. O Tau. O sa bulia. O marama toka qori se rawa ni paututaki. O, e qoli o Loela. Na kuku ni nodrau veimoko ya. Best sara ga ni biuta o James. Sa dua na kena itaba. Ai, sa na. Sa na mo koya mai. Bula vinaka, bula vinaka. Vinaka vakalevu sara, kevaka o dau vata voli mai Tau na siga nikua. Right. Daru sota mai MHCC, siga Tusiti macawa sa oti. Vinaka vakalevu sara na. Kai vosa tu ga o koya e vodo na yalo. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Io. Sa me na levu, bula vinaka, vakabula tale tu ga vei James Ravai kei ira na wekada. Right. Era sa, so sa lesu. A, ra mai sini sucu vakatawase, so ra mai vakatawase ga. Vinaka vakalevu sara na nomuni sema voli mai na yakavi nikua. Right. Bau tale kina vei ira na noda, era tiko mai na noda veikoro vakaviti, era sa lesu tale mai, isa. Au sa vakanananu lesu tale na koro. Au sa bogi ni veitalatala na bogi ni siga, au sa tagi tu ga. Au sa bese. So vei ira na gone vuli era gade mai na koro, au sa vuli ga i ke. Sa dua tu qo na noqu iteitei, sa tea tu qo momo. E? Vatu ya o keda. Sa dua ko na gone o tau ya, o John Turagabeci. Io. E, bula vinaka, bula vinaka. Sa lai sema tale tu qo mai Lismore. Oi, sa lesu tale? Io, volavola tiko mai ko vei au na siga tu na ko. Bula vinaka mai tau. Right. Sa mai dua tale tu qo na tanoa i Lismore ga qo. Jada. Bula vinaka karua. Keitou vakanuinui vinaka tale tu yani, au qai vakanuinui vinaka tu yani. Au vosota sara niu sini vakamacalataki au vakavinaka vei kemuni. O yau ga o John Turagabeci, o cauravou ni Nasaqalau ena yanuyanu o Lakeba, mai na yatu Lau. Sa mai tomani tale tu qo na veiqaravi e Lismore, keitou sa vakanuinui vinaka tu yani na gone ni Viti kece. Keitou veiqaravi tiko qo kei na neitou dui matavuvale kece sara mai Viti. Isa. Sa mai cava e dua na yabaki, sa tekivu tale qo dua tale na yabaki vou, sa tekivu tale tu qo na taniu, keitou vakavinavinaka tu yani ka rogorogo vinaka sara tu mai na domomudou. Io. Ena itikotiko ni veiqaravi qo e Lismore ena yakavi nikua. Siga ni sucu kei na tawase ni yabaki vaqo, e levu era vakananumi tu kina e so na ka, kila, e vakavotukana kina. Anniversary. Io, anniversary ni nodra vuvale. Io. E so ra sota kina, e so ra veidomoni kina, so ra gade kina soqo ka, kina soqo ka, lai laurai mai kina o na. Vakacava ko ni talanoa ya? Mai Nasaqalau qori, mai na Viniu. Kila ni da sa gole na dua na vanua da vulagi kina. Lai toka vakamalua. Right, right, right. Kakua ni o vakasaga e levu na ka. So na gone, so na gone siusiu. Lai toka, lai tukuni vaqo vua, qai lai tiko vakadua, dabe toka na vakatunuloa, vei reki toka, ko sa vakaraica koya ni levu na gone lewa na koro ya. Vulagi kina, dabe toka vua na vakatunuloa, sa raica koya na binibini gone lewa sa gole mai. Oti sa katu sara na danisi. Katu na danisi ya, mai tarai koya sara dua na gone lewa rairai vinaka sara. Oti ya rau danisi, dua ga na nodrau danisi. Se lili tu ga na tobe. Rau coviri ga vakadua, vakarua na nodrau danisi. Sa tekivu me sa fix-taki gone lewa qo koya. Fix-taki gone lewa qo koya, sa kati sara. Kati. Kati sara na nona siwa. Ia o rawa ni kila koya na matadra na cauravou ni koro ya, sa ra wanonovi koya matua tiko mai na nona sa vosa tiko vei gone lewa qo. O qai o gone lewa qo vaka me gone lewa rairai vinaka sara na nodratou rosi na loma ni koro ya. Sa fix-taki koya tiko o boy qo, sa kati tiko na nona siwa. Sa tukuna sara o gone lewa, raica. Daru qai lai, iko stroll ga ni vei baravi. Io. Vana veiniuniu i baravi ko ra kele tu kina na waqa. Io. Lai wawa tu i kau na qai cai vei ira ni vaqo loma ni koro, dou qai lai sota kina. O boy qo na qai tasere ga nona, oti ga nona danisi, sa sega tale mai dabe. Sa curu sara ga i tuba, sa coba nona flip flop. Lai wawa tu vana veiniuniu. Veiniuniu. Wawa tu ko vana veiniuniu. Qai dua na ka qai yaco kea vei koya vana veiniuniu, se bera na gone yalewa. Oti sa oti e rua na macawa. Qai tiko lesu tale mai vana vakatunuloa, mai caka na soqo, sa oti sa lesu tale koya i nona koro. Sa oti e rua na macawa. Rau qai sota vata kei tavalena ina koro ya. Ia sa rau kaya vei tavalena, tavale. Boy, sa wananavu vakaca na nomudou koro. Totoka na soqo. Totoka na soqo. Wananavu vakaca na bati ni baravi. Rairai vinaka na nomudou koro. Taleitaka sara na kena rairai vinaka. Ia dua ga na ka. Io. So na veiniuniu mai nomudou koro, mo dou kabata mada na niuboto me ra lutu rawa i ra, me da qai vaka me da kua ni lutu kece. Au lai vaka relax tu na ruku ni vuniu, au kana tavako tu. Qai lutu keu mai dua na niu. Vaka sara qo tavale. Kemudrau kece? E normal tu qori tavale. E normal tu. Ni o iko lai duri tu dua na vuniu, e lutuki iko mai na niu. E normal tu qori. Se kevaka me lutuki iko mai dua na uto, qai sini normal, e? Qori o duri tu dua na ruku ni vuniu, qai lutuki iko mai na niu. E se tu, e normal tu qori. Tukuna sa qai tavale. E sega ni mai normal. Na niu qo e sini lutu mai cake, e lutu mai vakababa, ia sa sua oti tu mai na niu. Au sini tukuna tiko. Ka ni cava na vakarailewa. Au sini tukuna tiko ni qo na kena normal. Io. Se bera mada ga ni gole na gone yalewa me rau lai sota vana vuniu. Io. Tukuna ko qai lutuki au mai dua na niu. Io. Au kurabui sara ga na niu qo e sini lutu mai cake vana vuniu. E lutu mai vakababa. Qai tauvi au na niu ya sa sua oti tu. Turaga kei na marama, sa na cava kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veitokoni vinaka na Zero Bites Quality Product. Tavale, sa dua na ko-, turaga, tavale, sa dua na koro vinaka na nomudou koro. Io, sa macawa ga. Io. Ni da lai vakaruru tu vana ruku ni vuniu. Io. Au se brace tu vaka vana ruku ni vuniu, dou tauvi au na itimi. Io. Qai lutuki au mai dua na niu. Io. Ai, tavale, e normal qori. Io. Ni o duri tiko vana ruku ni vuniu, qai lutuki iko mai dua na niu. Io. Tukuna ko tavale, me normal mai vei? Io. A niu qo sini lutu mai cake, a lutu mai vakababa. Io. A niu qo mai toka mai vaqo vei au sa sua oti. Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni Zero Bites Quality Product of Punjas Biscuits. Ni kalougata, ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Keda na ka mai sota tale, Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka, nomuni itokani Mike Radua. Au Mika Qalobula. E qo Demisi Kakaya.